Azul fell-awen merra-nwen. Ass-a ad wen-nsekent amek nxeddem tarṭunt n rrbiɛ. Tarṭunt n rrbiɛ nxeddem-at mi d-ikcem rrbiɛ deg lɛerc-nneɣ. D iẓrem amek tettmagga, amek tettwarqam, amek d izemrem ad txemmem ula d kenwi. Abrid n amezwar d iḥwajen aren n irden. D as-nernu waḥed n rebɛa n tɣenǧawin n zzit n tzemmurt, tict n tɣenǧawt n lemleḥ. D as-nernu snat n tɣenǧawin n lqahwa n sskeṛ, d as-nernu tict n tɣenǧawt n temtunt n umeṭluɛ. Luxa ad as-nessekcem zzit amek d ibesses. D as-nernu ciṭuḥ n waman. Di nejmeɛ ddut. Di neɛrek amtun mliḥ. D ad t-nesbeḍ s ufus, d as-nernu s ujɛad, ḥaca ma teqqel d tamdadart. Tura ad t-nerqem, ad as-nexdem iferran, aman di teṣbeḥ am trelluct n ṛṛbiɛ. Luxa ad nessawej tamellalt, di neḥwaǧ dayen afarz n awraɣ, amellal da t-nekkes. Di necɛel lɛafit ddaw ufan. Di nelbu afan s kra n zzit, anek di nesres tarṭunt fell-as, anek di teww. Mi di teww terṭunt, safel sadda, di d-nekkes adit, d as-nelbu afarz n awraɣ, d at-neǧǧ ismiḍ. Deg lɛada-ya, tarṭunt n ṛṛbiɛ, d at-nager deg iceṭṭiḍen amellal, d at-nekfi i warrac n tmeččukin, s lefṛeḥ, f ukul yeǧǧ tarṭunt-is. Nuhni d at-tekrutin deg ɛṭil, alamma d iweṭ i ukeccuṭ n ilili, inzadan-at am wanek ṛṛbiɛ d iceɛceɛ f ukul aseggas. Ha-tt-aya terṭunt-nneɣ, tebha am ṛṛbiɛ. Ɛerṭmat, s tezmert-nnun, ṣaḥitum, tanemmirt.